Maride maita. Mari te goarni debata ama, dot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot goarni todi parbadia, na tumapa langit do tanoon. Amin. Nama mulus do anggo portibion rap do na pinangido ni roana, alay namian ro di saleleng ni leleng do na mangulaon lomo ni roa ni debata. Haleluya. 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 Martang yang maita. Ale Tuhan debata pargogo nas soatu dosan nabadia doho pardosa do yang gohami alai dion dingi odo akka namarhaposan jalan nama porus tuho alani roami tuho mangasahon hasini roam say unang tulak ami sian jolom akup ni leon dihami roa nagirgir tumangion atam
asa uboto hami mangulaon lomo ni roam ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari demaita. Tatangion ma patik debata sadarion ima nasian patik parjolo rodi patik paupaton. Patik parjolo au do jaoba debatam ninna debatata dan jadi marakup au baenonmu debatam. Patik paduaon dan jadi ganaonmu jaladang jadi sumaononmu manangaha na di banua gijang dot na di banua tongaon rodi di na di bagasan aek na di toru di tano yang got tungga besi sobaon manang sioluan patik patuluon dang jadi dohonan goarni debata yang go soture dalanna ay ona huum na do sogot akan namarsineang di goarna patik paopaton. Ingot amuma perbadiaon ari minggui dina onom ari maula amu nasa si ulamu alai anggo ari papituoni ari pariadianan ni jaoba debatam doi dang jadi ho mangula anggo di nasa dari manang anakmu pe manang borum manang naposom lai manang naposom boru-boru rodi pinahanmu rodi isini uta ni alak pe na mangebati atam ai dina onom hari do di topa debata langit do tano do laut do nasa isina dungi maradian do ibana di ari papituoni di baeni do umbaen nab di pasu-pasu debata jaoba ari pariadiana i jala di parbediai ido saatna atong rap mangido gogo maita tutuan debata lau mangulaon na obar tu patikna ale tuan debata sair pargugui maami mangulaon na obar tu patikmi amin. Mari demaita.
Tatopoti madosata, ale Tuhan debata, pargogo na sohatu dosan jala amanami, ujo ami dogoarmu nabadiai, ala na torgogot ami marningot dosa nami, say marasi ni roa mahomi dahamion, o Tuhan Yesus Kristus, anak ni debata nagabe jolma ala ni ami, namate jala hehe sian namate, nama naik tu banua gijang doho mangodion hami, asima roam di ami, say partong tong ma di hami roa amuliateon tuho. Otod di perbadia, pangapuli di namar sak roa, pamalum marsaluhut na bernit, binahen ni dosa nami, romaho mangingani ami, asa marlas ni roha ami mangulaon lomo ni roam, odo pariteon dinasa asini roa, say unang tulak ami, say tangiyom mahami, o ale debata ama ana do tod di perbadia. Amin. Baga-baga di debata taringo tu asesian ni dosata, romahamu tuau asa mangolu to dimuna ninna tuan jauba, tung sura rara dosamuna songon abid bunga dap-dap, botardo baenomku songon itak, dang perara songon abid asuba, gabe songon apas do muse, asa ngapon ma di debata na di gejang. Amin. Mari demaita. Atani debata turpu epistel di parmingon sadarion imana tersurat di Sada Tesalonik bidu 5 ayat 12 rodi 24. Tajama marsika soring ami maparjolo anon ayat parpudi rapmaita. Uelek-elek ami maamu ale akadongan tadamu ma akanam makalajaon amu akana mangulaon hamu marhite ite tuani rodi akana paingoton amu. Sangap situ marajumi hamu nasija mardongan holong ni roha alam ulaon nasija saya mardame mahamu sama hamu. Alai uopoi ami maamu ale akadongan sai paingot amu ma akana somaradat apuli amu ma akasiotik roa anju amu ma akanagale
labas maroamuna dopak saluhutna. Mata-matahan hamu ma asa unang di baloson manang isi narwa balos ni narwa. Nadinggan maparyai hamu atong nang sama hamu nang tusaho harap. Totong maamu marlas niroha. Unang masadi hamu martangia. Mandok maulate mahamu siala saluhutna ay ido pangido debata sian amu mahrite tuat Kristus Yesus. Unang ito hamu tondi. Unang leon roamuna di panurio parirongan. Pasidingamu marasa nasa rumang ni naroa. Kerisundenggan jala diramoti matondi muna. Nang roha, nang daging, asaias, sohasurahan diharoron itu hatta Yesus Kristus. Rap maita di ayat 24. Apo sando ibana naman amu say pasauton nadoi. Ido saatna martua doakan na tumangion hata ni debata jala na upeopsa. Amin. Mari demaita. Ta tidak koma porseotai songon na itanda ni na tindak kon ni dongata sa porseon di sadok portibion rap ma ita mandok au porsea di debata jauba ido ama pargugo na soat urusan na tumo palangi do tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata jauba sasadai iman na tunumuan si Maria naga bagabian si antor di parbadia andorang sohubuan ido tuata na tumau na bernit di pangumu na ni silatus nama tatar pajal do ibana di au pinar silang na tua tubanua toru dong tanom na manua pangulu di hari patuluon na manai tu surgo lau udul siamun ni debata jauba
amanai parguguna suatu dosani disi maibana paima mulak sugut tetanoon mangumi alak na mangulu do namate au porsia ditodi parbadia jala asadong sada uria nabadia uria atau pan akhlak Kristen akan nabadia do dia sesan nilusa do dia tai mandok mula mangulu sogut daging do no mamate do dia ngulu nasra sudah amin. Tabegema ende puji-pujian sian kur lansia dilanjut muse kur ina Deborah.
Tabigay ma titing na masa sa saminggon. Salam. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Tapai hutihut ma tikting namar ragam di Minggu tanggal 24 Agustus 2025. Naparjolo goarni Minggu. Goarni Mingguta sadarion ima Minggu pasapuluhon dong Trinitatis. Lapatanna hasi tolu sadaon ni debata dohot topik Minggu asini roha ni Jahoba hot rodi saleleng lelengna. Paduahon kelompok kor tupar mingguon tanggal 31 Agustus 2025. Di pukul pitu 30 ina Hanna, ina Deborah, en Harmonix. Pukul 10 ina Kamis, gabungan ama. Pukul 10 pitu ina Esther, Rena. Patuluhon ibadah minggu pukul pitu 30 wib. Di tanggal 31 Agustus 2025 naneng roon, kita memakai bahasa Indonesia. Paupaton amplop panupahion tu festival Korama. Di hari Mingguta sadarion di patupa huriat tado papungu amplop laho manupahi peserta festival Korama nasian huriata. Tapasahat mai di pelean na paduahon. Palimahon pasahat ulos hatuaon. Di Mingguta sadarion di kebaktian pukul 10 wib patupaon ni huriat tado pasahat ulos hatuaon turuas ni huria ima naparjolo amang situa Victor Munte sian sektor Kolose paduahon inang rumintang hutapea sian sektor Betania patuluhon amang Arifin Pardede sian sektor Filipi. Di hari Minggu tanggal 31 Agustus 2025 naneng roon patupaon ni huriat tado pasahat ulos turuas ni huria ima inang sueni Eko Mastuti Lumban Gaol sian sektor Kolose. Paunopon paborhaton situa pensiun. Di hari Mingguta sadarion saud do patupaon ni huriata paborhaton situa pensiun tutulu halak situa ima amang situa J Malau sian sektor Efesus, amang situa W Manulang sian sektor Efesus, amang situa W Huta Barat sian sektor Kanaan. Tapatupa mai di kebaktian pukul 10 wib dung sipul papungu pelean na paduahon. Laus diuduti tu ramah tamah ni dohotan ni parhalado utusan sektor dohot utusan kategorial dung sipul parmingguon. Papituhon pertangyangan sektor. Di hari Selasa tanggal 26 Agustus 2025 sektor Korintus dibagas ni keluarga S Tarihoran Boru Simanjuntak. Di sektor Judea dibagas ni keluarga S Situmorang Boru Simangunsong. Di sektor Kanaan di sektor Galatia keluarga FH Tarihoran Boru Simanukalit. Di sektor Filipi keluarga A Pardede Boru Siahaan. Sektor Philadelphia dibagas ni keluarga F Dolok Saribu Boru Pakpahan. Di hari Rabu tanggal 27 Agustus 2025 di sektor Sion dibagas ni keluarga H Lumban Gaol Boru Nenggolan Laus di Patupa Mangapuli. Di sektor Betania dibagas ni keluarga M Sianipar Boru Purba. Di sektor Roma dibagas ni keluarga L Togatorop Boru Siregar. Di sektor Nazaret Parhalado sektor. Di sektor Kolose dibagas ni keluarga Nyonya M Manulang Boru Sianturi. Di sektor Bethlehem dibagas ni keluarga M Sihombing Boru Munte. Alamat pertangyangan Boima Taida di Warta. Napawaluhon Festival Kor Ama HKBP Distrik 20 Alu Deboskap. Di hari Sabtu tanggal 30 Agustus 2025 di Patupa HKBP Distrik 20 Alu Deboskap do Festival Kor Ama namaringanan di HKBP Cinere. Pasidohot do ama sian huriata gabe peserta Festival Kori. Sialani tatangyakon jalata dukung ma peserta utusan sian huriata anggiat boy patupahon nadumengkan. Pasiahon amplop resot.
Di hari Minggu tanggal 31 Agustus naneng roon, patupaut tado papungu amplop resot. Pasapuluhon, pendaftaran parguru malua. Tabuka dope pendaftaran parguru malua tu aka yanak kota. Satu tanggal 31 Agustus 2025. Boima didaftarhon marhite situa sektor tabe, laos mabuan fotokopi surat padidionna. Pasapuluh sadahon, jadwal rangkaian pesta gotilon. Hobar tu haputusan rapat panitia pesta gotilon, tapatu pado rangkaian ni pestai ima na parjolo, malam puji-pujian dohot penggalangan dana rayon sada, ima sektor Roma, sektor Filipi, sektor Bethlehem, dohot sektor Efesus, ima di hari Sabtu tanggal 11 Oktober 2025. Paduahon malam puji-pujian dohot penggalangan dana rayon 2, ima sektor Nazaret, sektor Philadelphia, sektor Kolose, dohot sektor Sion, ima di hari Sabtu tanggal 10 Oktober 2025. Patoluhon malam puji-pujian dohot penggalangan dana rayon tolu, ima sektor Judea, sektor Betania, sektor Galatia, sektor Korintus, dohot sektor Kanaan, ima di hari Sabtu 25 Oktober 2025. Paupaton pesta puncak gotilon, ima di hari Minggu tanggal 10 November 2025. Pasapuluh duahon, pengadaan inventaris motor. Dana naung tarpapungu tu pengadaan inventaris kendaraan manang sepeda motor sahat tu sadarion godangna Rp27.550.000. Daftar naung pasahaton boy mataida di warta na adong di hitabe. Toktong mata soso disosoi hami asa taukap bema rohatta laho manupahi danai anggiat boy humatop terrealisasi pengadaan 2 unit kendaraani di pasahat madukungan danai tu tim manang tu perhalado di sektor tabe. Pasapuluh toluhon, torop ni ruas nama dohoti parmingguan tanggal 10 Agustus 2025, 720 tolu halak. Pasapuluh opaton ruas nama ulang tahun. Ulang tahun kelahiran 51 halak, ulang tahun pernikahan 7 keluarga. Padita dohot parhalado HKBP Cimanggis Pasahaton. Selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan. Periode tanggal 25 sahat rodi tanggal 31 Agustus 2025. Hatani debata napasi kopon lasni rohamuna tarsurat di Yohanes 15 ayat 7. Molomian hamu di bagasan nau, jala molomian hataki di bagasan hamu, jupang hamudo manang diape pinangido ni rohamuna. Pasapuluh limahon pelian iuran diakoni sosial huria. Torop napasahaton pelean iuran diakoni sosial huria di bagasan mingguon onom keluarga godangna Rp1.500.000. Pasapuluh onopon pelean bulanan manang tahunan. Torop napasahaton pelean bulanan manang tahunan di bagasan mingguon 7 keluarga godangna Rp1.520.000. Mauliate ma di pasahat huriata tu sude ruas naung pasahaton pelean bulananna dohot iuran diakoni sosial 1 bulan Agustus 2025. Tuaka naso pasahaton dope taingot ma amanginang makarikoton pasahatos sa ganub bulan tuhuria marhite parhalado sektor tabe. Pasapuluh pituhon keuangan huria. Huria 10.715.575 rupiah. Pembangunan 1.127.250 rupiah. Sentralisasi manang pusat 7.506.675 rupiah. Penguma sude 20.340.500 rupiah. Molo tungadong pilihan naso tercatat manang sa redaksi akapeliani asa dihubungi matu parhalado radedo hami padenggaton songoni matikting na masa dohot si pamasaon ditonga-tonga ni huriata sai di pasu-pasu tuhata ma peliani bain sangap di guarna. Amin. Pasahatan ulus
Dihamu amanami dot inanami nama jalo ulus hatuaon dipangido hami maju mahamu tujolo naparjolo amang situa Victor Munte sian sektor Kolose inang rumintang hutapea sian sektor Betania dohot amang Arifin Pardede sian sektor Filipi maju mahamu amang tujolo. Dihamuna damang dot dainang nahwalong hami amang situa fe munte inang rumintang boru hutapea dot amang Arifin Pardede Parjolo atas nama ni Huria HKBP Cimanggis pasahaton selamat ulang tahun ma dihamuna amang dot inang sian las ni rohani Huriat do patupahon pasahaton ulos hatuaon makalaso dengan bahasa ni debatan na parorot ngulumuna marhahi pason dileo gajang ni umur 1 ari sadarion anggia ma marhite-hite na pinasat ni Huriatta uloson manungguli haporseaon natotong do di haholongi Huriai hamu jala diingot atik pe mungkin alanyak ka hahi pason na hurang dangsay nunut be boy marminggu alai diingot Huriai do adong do ruasna na ditabay tu hatta umurna gabe tarpasu-pasu laos di bagasan lima rap do tangiang pangidoan tu debata di pertabani umuron tujuluanon totong ma di pasu-pasu Tuhan di bagasan hahi pason molo tunga dong akaparsahito tanggal mai sian asini rohani debata jala tiur-tiur matujulon nakka si bulusom muna ala-ala batak dohita upasaha mazolo upasa ador hadukka ma togu tumalil lobu ador hatiti ma togu tumalil horbo penggeng saurmatua mahamuna damang dok dainang pairing-iring pahopu saha rina marnini nang marnono Pirma pokki bahul-bahul pasalongan. Pirma to dimuna di pasu-pasu Tuhan jala tujuluanon totong madiramoti tuhatta luzu-luzu nang akka pangomoan. Sahat-sahat ni solu sahat tubortean ni tigaras. Sahat maulusod di pasahat Huriatta mardongat tangiang tujuluanon sahat mahamu gabian jala sahat ma tu parhorasan. Upasahat tami mauluson lasma rohamuna majalosa butima.
Tabegema edde puji-pujian sian Amauria dilanjut musian non NAKBP.
Kor NKBP.
Maredemaita, hut papunguan pelean. Diginjang di surga, di
Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhutna. Dihamuna huria na hinaholongan ni Tuhatta Yesus Kristus tatangihon ma hatani debata jamita di minggutta sadarion Minggu pa 10 dong Trinitatis imana tersurat di buku Pesalmen biddu 100 ayat 15 satu ayat 10 walu huzahama di bahasa Batak Toba tapi hutihut ma songonom ma hatani Tuhatta tersurat di sini songod duhut do ari-ari nijol managalei marbunga ibana songon bunga di ladang ai di bolus alogo ibana jadi dang disibe jala dang tertaddabe inganan nai alai anggo asini rohani Jahoba sian saliling-liling na do rodi saliling-liling na diaka nama kabiari ibana jala hati goranna marnini marnono diaka nama ngaradoti padan binahen nai dohot patupahon akka patik nai ido anggo sahatna hamuna kadamang dainang songoni manang remaja naposo bulung molo disukun hita saonari sadia liling mapangido ommu mangulu. Berapa lama permintaannya untuk hidup di dunia ini? Adong guna mangido 10 tahun? Adong, alai adong guna so mangido ate. Kasuku-suku nak kaningani molo disukuk kita. Dak kita manut Tuhon, alai molo disukun. Edang binoto non borong ini disukuk kita. Adong na mangido 15 tahun? Adong go? Adong, alay nga mulai yotik. Adong namang ido 100 tahun? Adong do? Oh, adong do pa puji Tuhan ma. Saya dilihat Tuhan mate. Adong namang ido 110 tahun? Alanay kosong no do jamita arianon. Adong do namang ido alay nga mulai dibereng sa libon na. Mulai di dasa libon nai alisnya sudah mulai dida adong mangido 200 tahun mulai bemekkel herana so mungkin don waing inarohana 200 tahun lanjut majuak kamanginang suku-suku na mangihut molo disukun ahado di parbaga roham lehono ni Tuhani asayas roham borhak siap portibion. Apa yang kamu harapkan Tuhan berikan supaya kamu ikhlas meninggalkan dunia ini? Apa cita-citamu supaya ikhlas? Luasau. Hamoraon? Hagabeon? Hasangapon? Akai dua kamanginang? Nah ternyata molo ta daftar sada-sada ternyata jujur mahita dang na marna sai pangiduat tai dang na marna sai keinginat tai alau surah disukunak ka na baru manguli ado di pangidodo ham siat Tuhani pangidon na do asa di leod dak danak ido kan molo ngadi leod dak danak bohama manang tuak kana metua majo pangidua tuak kada dana nuaya kaya nak konong teluk diumur kan marumah tangga mati amanginang mulungai leo marumah tangga lanjut mamu seboha eleo manian pahopu molongai leo pahopu nang pala sangannya terdidi binereng dung saya terdidi nang pala zolom malua nian molonga malua boy zunak kubereng pahupuku sanibana manguli man yang manang muli baru muse
adong manian nini manang nono ngasayo lak ni atong do pedao. Memang mau do ikhlas ya portibion. Ay memang sudah do hita madok nang tu surgo. Alai moloi pangido saunari mah hita borhat. Petizo. Jangan dulu. Naking adong do titipan-titipan keinginan hati kita soal apa yang belum terpenuhi. Salinai molo ternyata ta daftar sada-sada kadamang do dainang dang marna saya, dan inilah yang menjadi dilema. Dilema akan muncul dalam hidup manusia ketika diperhadapkan dengan dua hal itu, antara keinginan yang tidak terbatas dengan kemampuan yang terbatas. Keinginan kita tidak terbatas. Bawa bui songon puisi ini si Hairil Anwari, aku mau hidup 1000 tahun. Barang binoto memang nobo habai. Andaikan Tuhan memberikan, kita siap. Manang nabo hapen noni, manang nang gabi sububi, sikuol lopit-lopit, sadok. Ada kita punya keinginan panjang umur. Hola nala napahat turu si pata dia ayak kajol tumago mana dia Tuhan iawin na. HP sugari rotong borgin batong beta main na petizo. Pasti do ditunda. Kita memiliki keinginan yang tidak terbatas dan menjadi dilema karena kita memiliki kemampuan yang terbatas. Atong behado menyeimbangkan keduanya. Bahado menyeimbangkan duaon. Asa molo songonon molo seimbang, asa boy las rohat tamad dalani ngulut tahun nangpe dang boy sude keinginani tak penuhi. Kita bisa senantiasa bersuka cita menjalani kehidupan kita walaupun segala sesuatu yang kita inginkan itu tidak terpenuhi. Asa boy tong di bagasan hasit tong adohot hati gorak kita laho madala ningulut taon sopola ikon madabu hita tuakka dosa dohot hajahaton. Bagaimana menyeimbangkan keduanya antara keinginan yang tanpa batas dengan kemampuan yang terbatas. Yakin doa kamanginang memang molo disukun secara manusiawi. Kurang 12 niroha molo so manguliak kaya anak konong taluk di umur itu kan. Alay buhado asa tong las roha. Ketika hal-hal yang kita inginkan itu belum tercapai karena ada tadi dilema yang ada yang dua itu, bagaimana kita dapat bersuka cita, dan yang kedua bagaimana kita dapat tetap hidup dalam kebenaran di dalam firman Tuhan. Odo nanay ngodol honon ni hatani debata na manungguli mengingatkan tentang dua hal yang penting kita sadari, kita pahami, dan akhirnya kita menjadi ikhlas menerima kehidupan kita. Yang pertama adalah tentang kerapuhan manusia hagalion nizolma dungina paduahon tentang keabadian kasih setia Tuhan atau tongonnya siniruhan debata. Tajah majolo ayat 15 dohot ayat 10 malai dibahas Indonesia maya. Adapun manusia hari-harinya seperti rumput, seperti bunga di padang, demikianlah ia berbunga. Apabila angin melintasinya, maka tidak ada lagi ia, dan tempatnya tidak mengenalnya lagi. Iman apa torakot taringot tu kerapuhan manusia. Hari-harinya seperti rumput. Mangirbang manuguk nai alai malos do botari nai salpu. Sehebat apapun kita secara alami natural itu akan terjadi. Tung sailu jape hamu kainang mamoles-moles penampilan muna hera ngamarumur 70 tahun alai tampilat 37 tahun dang boy gabusan ni. Pamerengat doy. Alai marhitay boy tarapul rohatta idokan. Molo pazupang do dongan hira na tabapo so do hubay na ay torsongon na harwar do tong aka lofe-lofe marhabang abuteto.
Kita senang dengan itu dan cara kita, tetapi kita pastikan bahwa tampilan kita itu tidak akan pernah mengubah yang alami ini. Selalu kita ingatkan dan jelaskan, molo merubah tita neng merhua do, pamalum sahid manang pagajang umur. Ido, anggo pagajang umur dang boy marubat. Alay salileng mangulo na niyan, hipas sehat, baik dah. Ay gudang gozol mamar sahid mulai umur 50 tahun, sahat 20 tahun, tulpus. Alay dong gozol may daw sehat-sehat, naringga sama museum marulah regon. Alay boy doholan itap ni 45 tahun. Itu soal panggilan Tuhan kematian itu. Tapi menyembuhkan penyakit mungkin manusia bisa. Aidang sudah zolma mati alani sahid. Mulu boy niya bapas modum torsonang niya ni toryangkat tu banu gijang. Dan itulah yang menjadi keterbatasan kita. Ido nama baik kita terbatas, songo bunga-bunga duhu tido. Mangir bang ibana di manugunay marbungan, dungi malos mamuse. Roma alogo diulus ma, habang ma. Dang dingok be ingananay di dia ibana tubuh. Nah, ini menjadi satu hal yang penting. Kerapuhan hidup manusia itu tadi yang dicatat dalam Mazmur 103 ayat 15 sampai ayat 16. Saya bertanya, di fase mana kita di gambar ini? Manang na di fase dia hitan waing alay di bagasan alur ni ido hita. Mungkin kita sedang cantik-cantiknya dalam hidup ini. Umur 30 sampai 50 tahun. Tapi dia akan berangkat menuju, grafiknya akan down kembali. Dan kita semua akan berakhir di halak batak maduk rusbang ate. Podoman ni namate. Itu sido kita sudi. Iman apa tuduhan, perjuangan apapun yang kita mau lakukan untuk mempertahankan kita hidup terus, itu tidak ada dan tidak akan pernah bisa. Jadi di fase mana kita sekarang itu hanya masalah nomor antrian. Wasai pasunggul hono nak kamanginang. Iko saat dohita tu sudi makanya ketika kita berada di fase-fase mana ini, kita ingatlah bahwa itu akan berakhir sampai ke peti mati yang warna putih dan di dindingnya dibuat foto perjamuan kudus, walaupun mungkin dia tidak pernah perjamuan kudus. Berakhir dodisi. Dangadong nahot. Maka kita hanya adalah makhluk fana dan segala kemegahan, kekuatan atau kekayaan yang kita miliki di dunia ini akan lenyap. Perlenyapnya di dia. Badang boy beta daibe. Habis. Kita tidak bisa menikmati itu. Kadang pesan-pesan klasik lah yang membuat masih berfokus kepada yang duniawi ini. Mula mati au dai ko buanomu do au tutuba. Adong matong tod dina asing. Ido bah molo arong tonan na tuwe-tuwe songoni molo rang ibuan olo do dang denggang ngulun na. Marpilita doyak ka manginang. Debatado na mga turong ngulu dang namate. Molo adong tona songoni molo tarbain dibain. Alay molo sappe dang tarbain do gabi buhama. Ini RPP kita melegalkan taboto do tahe pembakaran jenazah. Itu mungkin 10 tahun ke depan itu akan mulai sudah menjadi bagian dari yang harus kita jalani. Idea turut dosongoni dihuriat taboido daripada semerti ditid dia teh. Lantai 2, lantai 3, view laut, view kota, view sungai. Tapi kita mau diingatkan bahwa tidak ada keabadian dalam hidup kita. Maka bunga di ladang itu, bunga rumput itu adalah gambaran yang sangat jujur tentang kehidupan kita.
Walaupun kita mungkin merasa kuat, merasa sehat, dan mungkin kita merasa lebih panjang umur nantinya dari orang lain, namun kehidupan kita adalah sangat singkat dan pasti akan berakhir. Gudang gua kana suta tagam na mungkin boy manonggopi iya sa perhitian ni Tuhan yang mengalapita. Boy do nakain na pola marsahit. Alay boy do ke pandemi, kecelakaan, sahit, do tak ke tragedi na asing na mungkin. Dengan cara demikian kita meninggalkan dunia. Dan ini hanya sekejap mata. Maka di fase ini bagaimana kita memakai waktu itu sebagai bagian dari yang harus mengarahkan pandangan dan hati kita kepada satu yang kekal. Ahame kamanginang tajah mazolo ayat 10 pitu dohot ayat 10 lalu. Ya. Tetapi kasih setia Tuhan dari selama-lamanya sampai selama-lamanya atas orang-orang yang takut akan Dia, dan keadilannya bagi anak cucu, bagi orang-orang yang berpegang pada perjanjiannya dan yang ingat untuk melakukannya. Om menapa dua honak kamanginang taringot tu keabadian kasih setia Tuhan hato tongon ni asini rohani debata. Dan inilah realita iman yang paling menghibur dan penuh pengharapan untuk kita dalam kerapuhan itu. Lapatan namuluadong do bagai-bagai. Ternyata janji Tuhan itu ada, maka orang-orang yang selalu berbuat kebaikan itu tidak akan pernah mati sia-sia, dan kematiannya tidak akan pernah sama dengan orang-orang yang melakukan kejahatan. Dan inilah yang memisahkan kita supaya unang tadokon atau mati do sudi. Apalagi mau lo doadong hat jol mamar hata gait paburju hokko paring gasoko marminggu tonggolah mate innaka isya romado di balaho gabe talini sipatu gabe mate do sude gabe orbuk mulak kembali ke bumi. Tetapi kasih setia Tuhan ini yang selama-lamanya, inilah yang memotivasi memaknai fase-fase kehidupan kita itu, mulai dung taboto marroha, satu namar sikola, satu nang dapat karejo, satu nang dapat sirokap nitodi, satu nang tubuhan anak doh boru, punya ini dan punya itu, dan kemudian akan kembali, grafiknya akan menurun sampai kepada kita akan berakhir. Kita maknai itu dalam kesetiaan dan ketaatan kepada Tuhan. Ido asadung digambarkan kerapuhan nizol manak keningani dia 15 ayat 10 masuk mapa tuduhon tu nama cek kontras, yaitu keabadian dari Tuhan. Bodo tajah haju sahalina yale di hata batak juak kamanginang pesalmen 110 ayat 10 pitui holanipe. Ya. Alayang go asini rohani Jahoba sian saliling-lilingna do rodi saliling-lilingna di aka namak kabiari ibana jala hati goranna marnini marni. Ada tanda merah alay, tetapi kata tetapi di sini sangatlah penting kita artikan. Ini membalikkan seluruh narasi-narasi dari keputusasaan kita menjadi harapan. Boy doa kamanginang gabi apatis sita mamereng ngulun ala pagoda kuak kasih taono do parsahiton. Si taono dohot parsahiton songgop do itu akan burju dohot na zukat. Dang adong jolma alani burjuna sehat-sehat terus. Tetapi apa yang menghibur? Apa yang menggembirakan kita di tengah-tengah perjuangan kita sebagai manusia yang lemah ini? Ido nak kaningani. Tetapi kasih setia Tuhan. Meskipun kita fana, kita hanya sebentar, hanya sejenak di dunia ini, mungkin sampai 70, 80, 90 atau 100 tahun atau mungkin lebih. Itu sementara, tetapi kasih setia Tuhan kekal sampai selama-lamanya. Molo buku de isi doa leletai di topa di pasah do musai di ayat berikutnya nang orbuk ni baketa diramoti Tuhani, diramoti di mata holong ni rohanai hot do saliling nililingna alani do kadamang do dainang mananing berengot ta parjolo, jangan sandarkan hidup kepada yang fana. Ini menjadi bagian pertama yang harus kita hidupi tentang respon hidup kita akan kasih setia Tuhan dan kefanaan kita.
Unang pangusadehon aka identitas manusiawi na mungkin boy tak capai saha roditikyon. Hepeng, jabatan, status sosial, pangkat, dotak kana asingi, unang pangusadehon dirim tusi. Ai moloso di bagasan hati gorad do tapak ke sudenai marisuang doi jaladang merlaba. Dan di sini kita diminta untuk benar-benar menjadi orang-orang yang jujur. Jujur di dalam menyandarkan hidup kepada Tuhan. Bukan seolah-olah, bukan berpura-pura jujur. Ang irido mau lebih nereng dok ke video ni sahala natar ado teh OTT ate. Tang pola dok warnai hamu man no mga lului. Anggo tampilan luar kan hebat do. Setiap sidak, begitu luar biasa. Seperti memang benar-benar dialah yang nomor satu untuk anti korupsi ini. Alai lepe. Dung tarboto tangis. Kepura-puraan itu muncul. Maka kita dituntut menjadi orang-orang yang jujur. Sekecil apapun nilai kejujuran itu akan sangat penting bagi kita untuk tidak menyandarkan diri kepada yang fana ini. Pangkat jabatan satok kidoi. Masa pensiun di pegawai negeri sadia do amang. Na paling rendah majo. Sadia do. 50 alu. Molak ka hakim mungkin 70 ate tugijang. Argado peho amanginang dung pensiun di mata ni Zolmai. Tergantung kita merespon kehidupan ketika kita aktif. Odo perlu. Unang ditikidisi jabatani begitu luar biasa hita saya songon na hebat-hebat. Alay dung pensiun gabe lepe. Gabe mga lulidongan. Na sililingod di lulu yang gono ay mga lulu nang adong be. Setabi hatak nga mulai bubangon. Maka itu sementara. Hentikan itu bagi yang aktif. Cintai partner kerjamu. Kasihi orang-orang di sekitarmu. Mau berbagi sekecil apapun itu. Maka nilai penghargaan mereka bukan karena jabatan itu. Tapi karena karakter itu. Itu nakim memaknai. Jadi jangan bersandar kepada yang fana itu. Langsung itu harapan. Tuak ka amang natulu perhaladon. Penghargaan kita adalah karena tohonan sintuannya. Yang pensiun sekarang apanya? Masa tugasnya. Anggo hak tohonani hotdo saling lilingna. Bagaimana kita mengasihi mereka, menghormati mereka, itu menjadi sangat penting. Dan tentu itu juga berdampak dari apa yang sudah mereka lakukan. Epistel tanak kaningan ido. Ingot tamu maaka na manguluhon hamu. Haporsion naima peopamu. Maka mari jangan bersandar kepada yang duniawi. Namangihu tambak kamanginang didokon jalaw do na parpudi unang palilikuat ya. Mari kita sandarkan hidup kepada kasih setia Tuhan. Kasih setia Tuhan ini nyata dalam Kristus Yesus. Tui sedonakid didokon akka manginang asin rohanai hot. Taza hajo museulakon ayat 10 pitu do ayat 10 alui. Tui sedo didokon ya. Atas orang-orang yang takut akan Dia dan keadilannya bagi anak cucu, bagi orang-orang yang berpegang pada perjanjiannya dan yang ingat untuk melakukan titahnya. Asini rohanai jelas om mendapat duahon. Tuak kana makaholong ibana na mangulaho patikna. Maka yang kedua dituntut adalah hiduplah dalam ketaatan kepada Tuhan. Ketaatan ini bukan hanya rajin membaca Alkitab, rajin berdoa, tetapi tanpa membangun relasi yang baik dengan sesama. Ikono lodo hita berkorban. Ai kita atatai ikom marojah dotu ketaatan ni Tuhan Yesus na dihaw silangi. Polai bana mate tarsilang. Ini ketaatan, maka ketaatan kepada perintah Tuhan ini bukan sekedar persoalan-persoalan yang ritual. Dangadong labanak kamanginang boy tahapal aka ayat-ayati boy hita marede bukwede sa godang-godang na sampai 850 ala yang goso turedo nang parsaurat tadohot dongan.
Itulah ketaatan. Maka hiduplah dalam ketaatan karena kasih setia Tuhan itu kekal kepada hanya orang-orang yang takut akan Dia. Jadi asini rohai respon ni ketaatan taido siat debata. Atau ngakadamang dok day nang pesangobas ngulut tahun. Duhut. Walaupun hidup kita ini hanya fana sementara dan seperti bunga rumput yang akan layu, dak pola mabiar hita HP. Ala dong doa seni rohani debata, nah madongani tuak kajol mana setia. Songoni madihamuna damang akamanami parhalado partona situa na pensiun sadarion. Amang situa J Malau, amang situa W Simanulang, amang situa W Huta Barat. Akka ulaon nong pinatupamu di huriaon. Dakolat di huriaon. Dia kahuria habor hatamunahian majalo tohona pe nunga diulau kamu akka ulau ni. Jalanunga marujung akka ulau ni hobartu pangatur honon di huria. Ala yang go tugas do tanggung jawab muna dakya marpasohota gabi akka naposoni Tuhan. Hot duan non hitak ka parhalado di HKBP baju tahun sahak rodi peti mati ibu anotta sebagai tanggung jawab iman bahwa kita adalah orang-orang yang dipilih dan ditetapkan untuk selama hidup menjadi bagian dari yang akan memberitakan kasih setia Tuhan. Nang purna bakti alai posroha di parar debatado hamunak kadingani. Satu fase-fase ketika kita akan mengakhiri perjuangan hidup kita di parar debatado. Alani tang yang nihuria hipas mahamuna tujuluanon akan di bagasa parsahiton ate inang nyonya situa Malau na baru masuk rumah sakit dope lam tu sehat nama inang amang situa we Manulang lam tu sehat nama dohot inang situa nyonya situa Kota Barat baru Manalu margogo mahamu madalani ngulun. Tapi ingat parsaurat tidak ada yang berubah, kita akan tetap menjadi sahabat yang baik nadenggan songoni do huriaon. Alani di bagasan pakirimon tu asini rohani debata do hita madalani nguluon laos di bagasan asini rohani debata mahamu laho madalani purna bakti pelayanan gabe partonan situa. Amin martang yang mahita. Mau liate maali Tuhan didenggan di basam nau kuzalo hami marhite hatam napasunggulo kami sangobas do tutungulu namion. Boydo hami Tuhan barumur 70 tahun jala melutung margogo situ tu di eak 20 tahun jala hangaluton na mahidadiakna jala molotung di pasu-pasu holo bisiani napaingot todo ikut totong marparbue hami di bagasan asin ni roham atau ngali Tuhan manang sadia liling nai lo asom mo hami madalani ngulu nami di Portibion mga sahon asin ni rohami do hami lahu pasaut tonak kaulon na denggan asa ya jupang akahagalio do parsahito dang madili hami molo sorat jala maul hubulus sami ngulun dang gabi putus asa hami Tuhan. Ala adong doa sini roham natuk patupahod di hami las ni roha lobi sian na hinirim ni hajol mon nami akadia pi Tuhan na mga batilas ni roha nami i tarbut hodoi Tuhan jala tarpatupahodoi manggohi las ni roha nami marhiti caram sadiri asa sikoplas ni roha nami jala hupatudo kami totong nasatia hami pasu-pasu mahuriam HKBP Cimanggi sodiak kapakubasyon na laho makir pasi ruas ni huriam asa totong diingot hoali Tuhan nagabe mual ni hanguluan jala hodo Tuhan mual ni pasu-pasu dohot asini roha asa say marsigat tungtuho hami malu diliok kapalumeani di hami di hamoraon hagabe dohot asa ngapon say pakyon nami may Tuhan mamuji pasang pagwarmu mauliate Tuhan pinuji magwarmu nabadiay diurut ni acara nami pe ramatama lahu paborhaton akama nami na naung perubahan na bakti di pelayanan di huriam totong ma di bagasan asini rohamu patu pahami pasu-pasu Tuhan program di huriam di pembangunan di pesta gotilo do ragamnya aktivitas kategorial sai pasu-pasumu Tuhan bahenon hamuliau di guarmu patu pahami saluna jalau nang luas hami lomos di akasi bahenon ni tangan ni huria Tuhan boido gabe godoron debasiak kami ala widahami dang adong be parhepengon alai sayu kapo mudo asin ni roham jala tu Tuhanmu ruas ni huriam laho patupahon mamilehon na boy patuhapahon na sida
anggiat totong adong pakion huriam pasauton nakka programi. Patau jala perbisuhi hami Tuhan. Lahu pasauton sudia kaulon nedenggan di tonga-tonga ni huriam. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari demahita laus ditikina mari diom mata pasahat pilihat tapaduahon dohot amplop manupahi festival paduan suara ni nasian huriat taha KBP Cimanggis. Mari demahita. Hati anaso sarbume nalas doroha kita ia purporo
Nuaing sahat mahita tu acara paborhaton pensiun Maride mahita sian bukwe di nomor 15 ayat sada jala ditikki maride jongjong mahamutu zulu amanami dot inanami keluarga na pensiun. Maride mahita nomor sian nomor 15. Hamuak kadongan sahuria na pungudi bagas joroon nuaing jongjong do di tonga-tongata ima amata situa Dr. Jawane Malau amata situa Insinyur Wesley RP Simanulang dot amata situa Dr. Andus Weldiner Huta Barat nunga digohi tikki pangulon nasida di huriatta nama sohot manasida nuaing sian hapar haladoon ni huriai alani itamado pasahatotta hamauliateon nirohatta tutuhatta nama dongani jala na margugoihon huhut na patauhon nasida salilingon mangulahon hapar haladooni akupni unedo pasahatotta mauliate nang tunasida naung makkalujahon jala makkarosoton mangulahon ulaod di huriatta alani i paborhatot tamanasida nuaing laho pensiun hamu dongan saulaon nami amang situa Dr. Jawane Malau amang situa Insinyur Wesley RP Simanulang dohot amang situa Dr. Andus Weldiner Huta Barat hobar tu aturan dohot peraturan ni HKBP nunga digohi hamu pajowon nasahat tu hamu marhobas di huriai nama dok mauliate do huriao tu tuhatta napatauhon hamu marhobas hobar tu tohonan nasahat tu hamu nunga digohi hamu panguloyo muna marhite pakubasion tohonan situa di pasahat hamudo na pinangido ni tuhatta nama dok sahat ula tohonan mi natamado hamalati honon ni huriatta siala pangulo muna nasalelengod di huria ni tuhatta anggiat parbue ni nahinubasa muna nasalelengod di jolo ni tuhatta gabi pilihan na husus jalamabuan pasu-pasu tu hagagadda ni naporsea dohot hatutugu ni haporseao diakka na hinubasa muna alani hamunak kamanginang jongjong mahita sahuriaon laho martangiang tutuhatta jongjong mahita saluhutna martangiang mahita ale debata nami nagok asi dohot holong niroha rodo hami tuado pammu laho pasahaton hamauliateon niroha nami siala pangurupiommu dinaposomon saleleng di pararho makko basi huriam nunga sahat di ulaon hasituaon napina sahat mi saibaem ma ramos marparbue di pakkubasion nasida di ruas ni huriam tuhanguluan saleleng-lelengna nang naposomipe say asima roham ramoti manasida lam ramoti manasida dung mamukka pensiun sian pakkubasion songon salak situa molo tung di jalo pensiun sian hasit tuaon say ramoti jala patugu mapos ni rohana sida tuho palasma rohana sida totong pahipas ma pamatang na laho maday hinauli ni tiki pensiun songo jolma na marpakilalaan marroha
jalan amartodi hobbartulo moni roham. Tugu-tugu jalan ramoti manasida diakka ari-ari ni hatuon na asa totong manaili tuho. Aisian hodo haroroan ni hadameon las niroha, sonang niroha di bagasatod di parbadia. Pasu-pasu ma nang keluarga dohot si solot nasida. Asarap mangulop pun jala makka mauletehon pasu-pasu na jinalo nasida sian ho. Akup ni imar pamuati maroham di nasa hagaleo dohot hahurangan ni dongan namion. Di nasa pangulaw dohot pakgobasyon nasida nasailaon. Sesai mai ala ni holong ni roham. Pinuji maho ali Tuhan Yesus Kristus rodi saliling nililing na. Amen. Nuaing tabigima eska taringot tu situa pensiun dohot barita pangulaon sian situa. Hudulma ruas ni huria. Surat keputusan pensiun situa nomor 002 garis 02 01 garing 2809 garing 8 garing 2025. Pendeta Huria Kristen Batak Protestan Resort Cimanggis Distrik 28 Deboskap yang berkedudukan di Cimanggis. Mengingat aturan peraturan HKBP tahun 2002 setelah amandemen keempat pasal 43 poin 6.6 tentang pensiun penatua atau sintua. Menimbang perlunya secara konsisten melaksanakan ketentuan yang terdapat di dalam aturan peraturan HKBP 2002 amandemen keempat tentang masa pensiun penatua atau sintua HKBP. Memperhatikan 1. Hasil keputusan rapat jemaat HKBP Cimanggis Minggu 19 Januari 2025 perihal program pelaksanaan pensiun sintua tahun 2025. 2. Hasil keputusan rapat Parhalado di sermon hari Kamis 14 dan 21 Agustus 2025 memutuskan menetapkan nama Sintua Dr. Jawane Malau, jabatan atau tahbisan Penatua HKBP Cimanggis Resort Cimanggis, tanggal lahir Sidikalang 3 Juli 1960, tanggal ditahbiskan Minggu 30 Agustus 2015 di HKBP Cimanggis. Terhitung sejak hari ini, minggu ke-10 setelah Trinitatis, 24 Agustus 2025, pensiun dari tugas penatua atau ulaun hasituaon dengan ketentuan bahwa tahbisan atau tohonan hasituaon yang bersangkutan tetap. Demikian surat keputusan ini diperbuat. Jikalau ada kekeliruan dalam surat keputusan ini akan ditinjau dan diperbaiki sebagaimana mestinya. Surat keputusan ini mulai berlaku sejak ditetapkan. Ditetapkan di Cimanggis Minggu 24 Agustus 2025. Pendeta HKBP Resort Cimanggis, Pendeta Adolf Tasman Nababan STH. Petikan disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dilaksanakan. Tembusan Praeses HKBP Distrik 28 Deboskap sebagai laporan. 2 Parhalado HKBP Cimanggis, ketiga Pertinggan. Riwayat Pangulaon H. Parhaladoon. Goar Situa Dr. Jawane Malau. Tubuh Sidikalang 3 Juli 1960. Alamat Jalan Pekapuran RT 02 RW 01 nomor 10 Kelurahan Sukatani, Kecamatan Tapos, Kota Depok. Learning Situa 20 Maret 2014 sahat tu 27 Agustus 2015. Ditabalhon gabe Situa 30 Agustus 2015 di HKBP Cimanggis Resort Cimanggis. Leleng Makobasi sian 30 Agustus 2025
1 Juli 2025 lelengna 10 tahun. Ulaon Pakobasion tahun 2015 1 tahun 2020 Makobasi sektor dohot aka ulaon hasituaon. Paduahon tahun 2021 tahun 2024 Ketua Seksi Pendidikan Dewan Diakonia. Surat Keputusan Pensiun Situa nomor 3 garis 02 garis 01 garing 2809 garing 8 garing 2025. Pendeta Huria Kristen Batak Protestan Resort Cimanggis Distrik 28 Deboskap yang berkedudukan di Cimanggis mengingat aturan peraturan HKBP tahun 2002 setelah amandemen keempat pasal 43.6.6 tentang pensiun sintua atau penatua menimbang perlunya secara konsisten melaksanakan ketentuan yang terdapat di dalam aturan peraturan HKBP tahun 2002 amandemen keempat tentang masa pensiun penatua atau sintua HKBP. Memperhatikan pertama, hasil keputusan rapat jemaat HKBP Cimanggis Minggu 19 Januari 2025 perihal program pelaksanaan pensiun sintua tahun 2025. Kedua, hasil keputusan rapat Parhalado di sermon hari Kamis 14 dan 21 Agustus 2025 memutuskan menetapkan nama Sintua Insinyur Wesley RP Simanulang, jabatan tahbisan penatua HKBP Cimanggis Resort Cimanggis, tanggal lahir Sidikalang 4 Agustus 1960, tanggal ditahbiskan 20 Juni 2011 di HKBP Ebenezer Resort Parung. Terhitung sejak hari ini, Minggu 10 setelah Trinitatis 24 Agustus 2025, pensiun dari tugas penatua atau ulaon hasituaon dengan ketentuan bahwa tahbisan atau tohonan hasituaon yang bersangkutan tetap. Demikian surat keputusan ini diperbuat jikalau ada kekeliruan dalam surat keputusan ini akan ditinjau dan diperbaiki sebagaimana mestinya. Surat keputusan ini mulai berlaku sejak ditetapkan di Cimanggis Minggu 24 Agustus 2025. Pendeta HKBP Resort Cimanggis, Pendeta Adolf Tasman Nababan STH, petikan disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dilaksanakan. Tembusan 1 Praeses HKBP Distrik 28 Deboskap sebagai laporan, kedua Parhalado HKBP Cimanggis, dan yang ketiga pertinggal. Riwayat pangulaon Haparhaladoon. Goar Situa Insinyur Wesley RP Simanulang. Tubuh Sidikalang 4 Agustus 1960. Alamat Komplek Bumi Cimanggis Indah, Blok G Onom nomor 7, Kelurahan Sukatani, Kecamatan Tapos, Kota Depok. Ditabalhon Gabe Situa 20 Juni 2010 sada di HKBP Ebenezer Resort Parung. Leleng Makobasi di HKBP Cimanggis Resort Cimanggis. Sian tahun 2010 lalu saat rodi tahun 2025 lelengna 7 tahun. Riwayat Pakobasion di HKBP Cimanggis Resort Cimanggis. Parjolo tahun 2010 pidda tu HKBP Cimanggis Resort Cimanggis. Paduahon tahun 2010 lalu saat tahun 2020 PLT Ketua Tim Verifikasi Keuangan. Patoluhon tahun 2020, 1 tahun 2024, Sekretaris Bendahara Manang Sekben Resort HKBP Cimanggis, Resort Cimanggis. Tanggal 4 Juli pensiun, Sian Parhalado HKBP Cimanggis, Resort Cimanggis.
Surat Keputusan Pensiun Situa nomor 004 0201 garing 2809 garing 8 garing 2025. Pendeta Huria HKBP Pendeta Huria Kristen Batak Protestan Resort Cimanggis, Distrik 28 Deboskap yang berkedudukan di Cimanggis. Mengingat aturan peraturan HKBP tahun 2002 setelah amandemen keempat pasal 43.6.6 tentang pensiun penatua atau sintua. Menimbang perlunya secara konsisten melaksanakan ketentuan yang terdapat di dalam aturan peraturan HKBP tahun 2002 amandemen keempat tentang masa pensiun penatua atau sintua HKBP. Memperhatikan pertama, hasil keputusan rapat jemaat HKBP Cimanggis Minggu 19 Januari 2025 perihal program pelaksanaan pensiun sintua tahun 2025. Kedua, hasil keputusan rapat Parhalado di Sermon hari Kamis tanggal 14 dan 21 Agustus 2025 memutuskan menetapkan nama Sintua Doktorandus Weldiner Huta Barat, jabatan tahbisan penatua HKBP Cimanggis Resort Cimanggis, tanggal lahir Tapanuli 12 Agustus 1960, tanggal ditahbiskan 9 Juli 2000 di HKBP Sukatani. Terhitung sejak hari ini Minggu 10 setelah Trinitatis 24 Agustus 2025, pensiun dari tugas penatua atau ulaun hasituaun dengan ketentuan bahwa tahbisan atau tohonan hasituaun yang bersangkutan tetap. Demikian surat keputusan ini diperbuat. Jikalau ada kekeliruan di dalam surat keputusan ini akan ditinjau dan diperbaiki sebagaimana mestinya. Surat keputusan ini mulai berlaku sejak ditetapkan. Ditetapkan di Cimanggis Minggu 24 Agustus 2025. Pendeta HKBP Resort Cimanggis, Pendeta Adolf Tasman Nababan STH. Petikan disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dilaksanakan. Tembusan 1 Praeses HKBP Distrik 28 Deboskap sebagai laporan. 2 Parhalado HKBP Cimanggis. 3 Pertinggal. Riwayat Pangulaon Parhaladoon. Goar Situa Doktorandus Weldiner Huta Barat. Tubuh Tapanuli 12 Agustus 1960. Alamat Jalan Ciherang RT 05 RW 05 nomor 4 Kapung Ciherang, Desa Sukatani, Kecamatan Tapos, Kota Depok. Ditabalhon Gabe Situa Sia Juli 2000 di HKBP Sukatani. Lelengna Makobasi di HKBP Cimanggis Resort Cimanggis. Sian tahun 2005 sahatu 2025 lelengna 15 tahun. Riwayat Pakobasion di HKBP Cimanggis Resort Cimanggis. Tahun 2005 Pidas Jalamangula di HKBP Cimanggis. 2007 sahatu 2000 Sia sebagai Dewan Diakonia. 2010 sampai dengan 2012 sebagai Bendahara Huria. Tahun 2013 sampai dengan 2016 sebagai Bendahara Huria. Tahun 2016 sampai 2020 Parartaon. Tahun 2010 pitu 1 2020 sebagai Sekben Resort. Tahun 2020 tahun 2024 Bestur Resort Utusan Sinode Godang. 2024 2025 Paniroi Lansia. Demikian surat keputusan. Ali naposoni debata Situa Dr. Jawani Malau.
Mardonga pos niroha di debata ama dohot anakna Tuhan Yesus Kristus dohot tod di parbadia. Upaborhat mahamu laho pensiun sian situa. Di pasu-pasu tuhata Yesus Raja ni huriai mapakko basio muna nasalilingon. Jala diramoti mahamu diaka ari-ari ningolumuna. Jala di parrohai hamu madai hinauli ni tiki pensiun. Diaka ari-ari si dalam muna dope tutiki naroon. Amin. Alena poso ni debata situa Insinyur Wesley RP Simanulang. Mardongan pos niroha di debata ama dohot anakna Tuhan Yesus Kristus dohot tod di parbadia. Hupaborhat hami mahamu laho pensiun sian situa. Di pasu-pasu tuhata Yesus Raja ni huriai mapakko basio muna nasalilingon. Jala diramoti mahamu diaka ari-ari ningolu muna. Jala di parrohai hamu madai hinauli ni tiki pensiun. Diaka ari-ari si dalana muna dope tu tiki naroon. Amin. Ale naposo ni debata situa doktorandus Weldinar Huta Barat. Mardongan pos niroha di debata ama dohot anakna Tuhan Yesus Kristus dohot tod di parbadia. Hupaborhat mahamulaho pensiun sian setua. Di pasu-pasu tuhatta Yesus Raja ni huriai mapakko basio muna nasalilingon. Jala diramoti mahamu diaka ari-ari ningulumuna. Jala di parrohai hamu madai hinauli ni tiki pensiun di akka ari-ari si dalam muna dope tu tiki naroon. Amin. Oh, maksudnya? Laos ditikion hupasahat tami ma surat penghargaan sian Preses HKBP Distrik 20 de Boskap. Pasahaton selamat memasuki pensiun tuhamuna akka amanami. Jala hobar tunang niatur hon ni huriata makalason pakobasyo muna kamang di patu pahuriata do cendramata anggia las rohamuna majalo hutang yakok kamu totong huriat taon boy patu pahunak kana uli na denggat tuzuluanon asa marsangap tuhata jala las rohan yak kana posona manadiko pakobasyon na di huriaon.
Pelodongan anak. Laos dohonon nami do tu hitak kamanginang sahuriaon mauliati godang di sude nong pinatu pamuna marhite amplop tali kasih nong tapasahat sadarion tuak mata keluarga pensiun. Nuaing namangihut pasatami matuinang sekretaris laho manguluhon akan nama dokon hata menghadap sama. Naparjolo di pasatami ma partikian madok hata sian parhalado amang situa M. Tobing. Tu parjolo sian amang situa na pensiun ma parjolo. Yes. Parjolo ma upasatami mulai tegurang tutuhata pardenggan basai alasi dok holong ni rohana tuhami secara khusus boy melayani duriatya HKBP Cimangison alana disadari hami do holan alasi do tolong ni rohana do napa duahon mulai tegurang ma tuamang pendeta ate namaban STH imamang uluan ni huriatta song-song ni tuamang pendeta ibe tapubolon MTH natatong mangalena karahat tuhami jalan na luar biasa manguluhon huriat tahun namangihot mulai tegurang ma didong anak kabarhalado terlalu dihina nong dibentuk na marhaha maranggi selama pelayanan kami amang inang memang diusahaw kami ro molo disadari kami amang inang dang pul kami memang amang inang nakin di bahwa selain daripada diulau kami ima ulauan hasituaon jala memang adong do tugas nami tebahan menangani ima songon seksi pendidikan Oma salah satu talenta na milikan nami memang boleh tahu memahami makubasi tentang seksi pendidikan non. Mulai dema dituhat daripada diusahaw kami ronia namang inang alani natu ni gogo nami mangulahon songon ulon nami songon situa jalan namang ihok musay ima songon ulon nami dari tugas songon seksi pendidikan diusahaw kami antara lain bahwa membenahi akayana kota menyangkut ke kekinian antara lain tadokom misalnya tuaka SD SMP dohot SMA dan menghadapi ujian nasional dibekali hami nasida berdasarkan SKL asabui nasida uliro dengan song-song dot menghadapi ujian nasional dot assessment minimal song-song ini dohot tu akka anak ni huriata kelas 10 SMA SMK di bekali huriata do jala ditugas sok kami bekal nasida bohado cara mengerjakan soal-soal na paling gampang jala bohado songon materi na sangat-sangat urgen na perlu sejarah nasida di bekali na hamiro nasida manginang jala puji Tuhan dangalani gogo nami alayasi rohani debata hasilnya antara lain nada dapat antara lain diterima do sian huriata di ITB di Unpad di UPI song-song ini musai dohot
termasuk di Diponegoro, termasuk Musea dohot di Unsika, dohot ala kalasing. Tetua na manginang, boyon uli denggan ala asirohani debata, ayang gohami holan na madalaton, jaladang boyot berdalan uli dohot denggan, tanpa kerja samata saludna. Namangi Musea manginang, di pakubasyon nami, tong doa dong marhahuranga kami. Alani di bagasat tikyo na manginang, tua manguluan, tua mang pendeta ebe tampu bolon. Song-song na tua doa tua kadongan, si tua hitan warang-waranggi. Kadang-kadang melo diskusi, memang saya kadagingon. Kadang-kadang mohon maaf manginang, oleh si bata songonda naik, si bata emosi ni si bata on perdagingan mo na manginang. Alay itu tu on holan alani niroha do. Jadi ba molo di kami do luar biasa manginang. Mulai ade song-song ni do tu hala amang do inang saluna di pakkebesan nami na humurang manginang. Kami mohon maaf. Jala dilo kamu do tu kami holong niroha muna. Ima saguhandi song-song do ceramata. Dang tarabalos sami manginang. Dang dia nan na boy terbeg kami do pe. Aliasido roham muna tuhami. Tuhan tama nama masuk hamu saluna sama kemaju ma huriaton uli doh dengan songoni ma hada siak kami hataon hata taban tapuji ma tuhata na hotro di saling lelengna Nama. Salom madhita, salo namanginang Salam. menyambung hatani amang situ malau nakin tapos kecang pero ako nga mangantuk kita lagi song kami kanong batuhone jadi mulai hati ma dito hata mulai hati ma dihamu kamanginang naong masupport kami sepanjang ulah kami ulah nami di Huriaon. Adong otik nakin ralat molohami mangula di HKBP tahun 2010. Jadi 15 tahun ma dari situ kami di Huriana Bulu nih jala sonari pasiumami siya na situ nih. Alayang ko tu pangulaon di Huriai, di Parhuriaon secara rohani totong dope mangulah kami songon situa na pinabaki ni Huria. Jadi mau lihat ya manginang di pasarohan nami salina itu hamu terutama sektor nami sektor Efesus dua kami amanginang pensiuk kami sadarion saya managam doroha asa tungarong manggati kami mangurupi amang siya ni par nakulan na sila na matinggal. Molo cerita ko kami pangalaho manang perdalanan ni hasito nami wow. Alay takto si Belaona ido cobaan tu situai lama mula ulon na dihuriai. Ditabisok kami tahun 2010 di HKBP Resort Parung. Alay nung asenokya kami ruas tahun 1937 1 2002 itu 2000 saja. Jadi stok orang baru stok lama doh kami di Huriaon. Jadi naktu amang padita na dua pe uluan doh tamang tabu bolon nama masupport manang nama mimpin Huriaon. Mulati madihamu amang jala dihita salu na salam tumaju na mahuriaton molota ingor sian parlapen ado guarni tiki di juluak kita pakai teratak pakai ado guarni molorou dan bocor matono hita HP
Durohami kembali tu son tahun 2010 pitu. Mabagak bega di tahun. Oma bo alani usaha niya ka damang dainang. Lebih boy songkonon huriat tahun itu perjulu bereng ornamen nyala batahi. Igari jauh na tahun 2010 pitu. Dia ke pangulaon nami, dia ke pangalaho, dia ke tindakan na hurang pas. Guarna majolma. Dan luput dari kesalahan. Saya dinai menabay hata ni abang malau nakin mangilo maafami di atas kekurangan nami. Tidak ada gading yang tidak retak. Dan adong jolma na sorok salana, ay jolma do hita, dan nabi hita. Jadi saya dinai mangilo maafami dia kekurangan nami. Jala muliati ma saya dinai tong alang adong ilak kamu hadiah di hami na tolu. Tuhan ima naman polosan ito, hamu na kamanginang. Marite-ite, perdalanan ni ngolu, dohot, hapor siyaw ni. Songod jamitan nak kini, songod duhut itu tu. Adong doede mengenai songon duhuti, namurado malusi. Ima ite na. Abani jamitan na pinasahan niya magpadita nakin. So kani mahata sa kami amang inang, sa linay molot tungaro kahurangan nami, masih pasal puak kita. Tajujung magwar ni Tuhan Yesus, iba naman ata, puji ta pasangap, ola ni sa leleng ni leleng na. Amen. Horas madita. Siya kami mabar pudi. Salam, horas madita salutna. Horas. Na pinarsangapan aman nami amang pandita dot inang dot abang tapu bolon dot inang. Suaksoni di dongas saulaw nami amang parhalado ng calon parhalado. Na pinarsangapan sa luhutna ama nami ina nami ruas ni HKBP Cimanggis suang songoni anak ko namin na po so bulong do di sudi kategorial. Dison hami jongjong sesuai do tikting naking nung tapamasa dison oma hami parpudi laho makatai di tonga-tongan hurion sian parhalado ni huriatta. Didok akan namalo tidak ada gading yang tidak retak. Buksa dari hami do keterbatasan nami. Godang do pinasubuhi ulah kami. Baik dia kasikap, pakatayon, perbuatan, talumo bima di pelayan nami di tonga-tongan huriaon. Marhiteon hami pribadi, dohot studi keluarga, mohon maaf yang sebesar-besarna. Saksoni, amang inang, mulai hati do hubasahat kami di huriata do di sudi ruas ni huriaon. Napasahat tu hami naking cindra mata, kenang-kenangan dogot sagu hati. Didok na tua-tua bagot na marhalto mana tubuh di ropean. Horas mahami salut na namamake lam tugadana mahamu amanami na nami na mga lehon. Eme cita batu ama parlinggo man na si borong. Debata masih lehot tua dihita saluhut na huhut mahita di parorot. Emma tutu. Jalahu patolu halima sahat suli sahat matu batian sahat tu tiga ras. Leleng mahita salu na mangulu sahat matu panggabean sahat matu parhorasan. Emma tutu. Horas madita saluhut na. Boy mara unang paluzaho amate udul masuk. Napa dua hon? Di pasatami ma nama wakili ruas tu amang sinaga burumanalu nasian sektor Efesus partikian hupasatami.
Shalom. Huta Barat. Maulatema dihamu amang di pengusi muna naking ngatakas payutami sian akaruas yakana denggan akan nauli ima nama kobasi hamu tu bagas ni joran itu hatta di tikion sadarion ngapen siuk kamuna alai adong do si benoku saotik songon pantun cek kami sektor Efesus buah rambutan merah merona manis rasanya di lidah masa amang pensiun dari situa menjadi yang sehatlah tujuan niarion. Maulatema dihamuna amang jala hamu hidahami takas dopi utami nunga marana moru hamuna talumobi ma dihamuna tolu asanggia matong dapat muna tujuan niarion satu nomor nini nomor nono son hatani neto tua madohonon tayang nami ador haduk kama tugu-tugu ni lobu ador hatiti ma tugu-tugu ni horbo na nang sarma tua mahamuna amang patugu-tugu wapu satu nomor nini sa matu nomor nono mesamba tua parlinggoman ni si borok amat tariba tado siliot tua sesugema hita di parorot sa ni solu nunggari pasat amang pandeta nakingan cendera mata tua hamuna hamu amang na pensiun sahab ma perorasan sahab ma panggabean tarsoni masak kami sian sektor Efesus sahab ma saunari sahab ma partikian madohata sian na mewakili parhalado di pasata me ma partikian tu amang situa M Tobing. Shalom. Shalom. Selamat hari Minggu madi hita saluna. Selamat hari Minggu. Nga masagajang ate ale sautik unang marnabo sajo amanami do inanami. Sautik behudokon. Dihamu amanami amang situa Jimalau, amang situa Wiu Manulang do amang situa Wiu Huta Barat. Dison hami jongjong mewakili manang pasahaton hatanauli hatanadingga tuhamu naung purnaba ti ditikion mewakili dongan parhalado do calon parhalado diamang padita na hormati hami nang songoni amang inang parhalado do inang nyonya padita na parjolo do honon nami mauliate ma amangin di pakubasyota hurang lubi adong do na 7 tahun adong na 10 tahun, adong na 20 tahun di Huriatta HKBP Cemangdison. Totu gudang do asam manis ni aka perdongan otak. Mauliate ma di pakubasyottai pamorahok kita doi nama kubasi di Huriattai. Na pedua homuse hata mangido maaf. Song ni do ni amang situ tawarat tiada gading yang tak retak. Di aka pakubasyot tapi selama kurang lebih berapa tahunon gudang dora aka marhite pakatayon sikap dan tindakan na hurang berkenan dia manami di pakubasyota selama di HKBP Cemangdison sian uduk doho serep ni rohanami
parhalado na martugas dope doho calon na naing martugas mangido maaf matuamang sedalam-dalam na salpuho kamu ma sebagai sarohamu doho partodiomu asa tangyako kamu hami parhalado na tinggalon buy mo sesigajang umur songon hala amang saha ula tohonami napatuluhom mo se songon parbuwe manang cinramatan nisian huriatta mauliate ma otik sosadieno ni tuhat tama manupahi songon hata na tua-tua nama dok di dongan nakiningan na puratano-tanoin na ranking masih ranggongan molo pehita dang saulau bedi konsistori di par haladoon todita ma masih gonggoman taringo tua kasilua bago namar halto mainna niagatan di robean tung songonipe na dipatupa ni HKBP Cimanggis saguhati doho cindramata lasmarohamu nama jalo tu gadda nama di HKBP Cimanggis na patupahon emesita betua perlinggoman ni siboro debatado silihotua luhut nama hita di parorot parpudima saha-saha ni sulu saha matubotean toho di rodang ni bulan saha mahitau mangulu jala nunga saha dulamu toho namu saha mahita mangulu saha tupanggabian jala diramoti Tuhan imasyak kami horas jalagabi mari de mahita sian buku ede nomor 110 ayat 3 laos jongjong mahita saluhutna yakon mapeliata halede bata amanami na di Banua Gijang horo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan dohot na sa ulibasa na mauliutus hupasahat hami masian na nilehon mitu hami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na husus di julum pasu-pasu may jala ramoti asa huparasiak kami pilihanon pati bulon harazaon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di Portibion buhay marohan nami marhite-hite toddim asalam hutadda hami godang ni silehon-lehon mitu hami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami amin. Aliama namin na di Banua Gijang say pinarbadia magoarmo say Roma harajawmu say saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang lehon matuhami sadarion hanguluan siapari sesa madosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami unang hami tugihot tu pangujunan palua mahami sian pangago Oh
mulak mahamu di bagasa dame jala jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mau. Di sodakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho jala di pasarohon madamena tu todim. Hamak kamanginang di julum mahita masih jalangan pasahaton selamat tuak ka amang parhalanong pensiun di som mahita masih jalangan laus harwar man no siap pitu saping ni julu so ngoni mau pasahat tami.
Suci ya tuhita saluhuna kamanami nanami diaka naung dapat udangan nama dohoti acara ramah tama duk sipulo sudi di Patupa di gereja lantai 2 di Patupa di gereja lantai 2 on ada dang soni dope kondisina aula dang mo dope tapake di lantai 2 ma amangin angate di hita saluna nang madapot udangan sian alaho paso patupahon ramah tama paborhaton situa di lantai 2 ma di Patupa soni ma tu hita saluna molate